Boa noite. ¿Cómo pasaron el día hoy? Como passaram o dia hoje? ¿Lleno de bendiciones? Cheio de bênçãos? Gloria a Dios. Yo disfruté hoy mucho. Glória a Deus, eu também desfrutei muito desse dia. Probé mucha comida brasileira. Provou muita comida brasileira. Delicioso. Delicioso. Eu não traduzco palavras que são iguais. Delicious. Eu fiz um acordo com ele, as palavras iguais eu não vou traduzir. Traductor desobediente. Bueno, esta noche vamos a hablar del cuerno pequeño. Hoje à noite vamos falar do chifre pequeno. Vamos a tener una oración, hacer un repaso y luego entramos en terreno nuevo. Faremos uma oração, uma recapitulação e começaremos num assunto novo. Así que les invito a inclinar sus rostros y vamos a orar. Por favor, inclinem suas frontes, vamos orar. Padre Celestial, vamos a hablar de un tema muy serio esta noche. Pai Celeste, nós vamos falar de um tema muito sério hoje à noite. Te pido que me des sabiduría para presentarlo. Peço que o Senhor me dê sabedoria para apresentá-lo. También te pido que abras las mentes y corazones para recibir el mensaje. Também peço, Senhor, que abra as mentes e os corações para receber esta mensagem. No es un mensaje popular, Não é uma mensagem popular, pero es la verdad de tu palabra. mas é a verdade da Tua palavra. Así que pedimos que tu palabra haga impacto en los corazones. Portanto, pedimos que a Tua palavra faça impacto em nosso coração. Quita todo obstáculo del corazón, Tira todo obstáculo de nosso coração, para que todos los presentes puedan escuchar solo tu voz, para que todos os aqui presentes possam escutar somente a Tua voz. no solo los que están aquí, Não somente os que estão aqui, sino los que están viendo a través de la computadora, mas também aqueles que estão vendo por meio do computador. los que verán esta programación por televisión. Os que verão esta programação pela televisão. Abre sus mentes y corazones también. Abra também, Senhor, as mentes e os corações dessas pessoas. Gracias por escuchar nuestra oración. Obrigado, Senhor, por ouvir a nossa prece. Te lo pedimos en el nombre de Em Jesús. nome de Jesus te pedimos. Amén. Amém. Ahora, esta noche tengo mucho material para presentar. Hoje à noite eu tenho muito material a ser apresentado. No voy a poder presentarlo todo. Não conseguirei apresentar tudo. Tengo muchas citas de historiadores Temos muitas citações de historiadores y de teólogos e outras de teólogos que identifican el cuerno pequeño. que identificam quem é o chifre pequeno. Son muchas. São muitas. Solamente voy a seleccionar algunas. Eu vou selecionar apenas algumas. Si alguno quiere tener toda la presentación, Se algum de vocês quiser ter toda a apresentação, no solo esta, sino las presentaciones de toda la semana, não somente esta, mas a apresentação de todas as semanas, me puede dar su correo electrónico basta me dar o seu correio eletrônico y yo le voy a mandar todos los temas escritos con toda la documentación. e eu envio para vocês todos os temas escritos com toda a documentação. Ahora, el problema es que los temas están en español, O problema é que os temas estão em espanhol, en el idioma de Cervantes. no idioma de Cervantes. Pero yo creo que ustedes pueden leer español. Mas acho que vocês conseguem ler em espanhol. Em inglês? Estão me perguntando se há em inglês. Lo tenemos en inglés también. Também tem os temas em Pongan inglês. allí, pongan inglés o español. E o e-mail. Y entonces yo se lo voy a mandar en el idioma de su preferencia. Então, se vocês colocam no papelzinho o correio eletrônico e o idioma da sua preferência, eu envio no seu idioma. Un pastor me regaló este libro, Um pastor me presenteou com este livro. Intoxicación Diga são. Digital. Intoxicação. Son. ¿Dicen digital? Digital. Digital, ok. Tengo que aprender que la G no es G, sino G. G. Y también Jesús, Jesús. Right. Estoy aprendiendo. Ah, bien. Pero miré este libro y puedo leer casi 100% de lo que Comecei a tiene folhear ahí. o livro e eu consigo ler quase 100% do que está aí. Así que si yo puedo leer portugués, Portanto, se eu consigo ler português, ustedes pueden leer español. vocês vão conseguir ler espanhol. No hay problema. Não tem problema. Bien, vamos a repasar lo que hemos estudiado hasta ahora. Vamos recapitular o que já estudamos até então. Estamos estudiando la gran cadena profética. Estávamos estudando a grande cadeia profética. ¿Dónde comienza la cadena? Onde que ela começa? Con Babilonia. Com Babilônia. ¿Y luego con qué reino? E em seguida, qual reino? Medo-Persia. Medo-Pérsia. ¿El tercer reino cuál O es? terceiro reino qual é? Grecia. Grécia. ¿El cuarto reino qué O es? quarto? Roma. El Imperio Romano.
¿Y luego qué pasa con el Imperio Romano? O que sucede com o Império Romano? Se divide en 10 reinos. Divide-se em 10 reinos. ¿Recuerdan Daniel 2? Lembram-se de Daniel 2? Dice que los dedos de los pies se iban a dividir. Diz que os dedos dos pés seriam a divisão. Cuarto imperio se iba a dividir. O quarto império se ia dividir nos dedos dos pés. Así que el quinto eslabón en la cadena Ou seja, o quinto elo dessa cadeia es la división del Imperio Romano en 10 reinos. é a divisão do Império Romano em 10 reinos. Y luego, en medio de los 10, E em seguida, entre os 10, se levanta un cuerno pequeño. levanta-se um chifre pequeno. Ahora, quiero que tengamos clara la cronología. É preciso ter claro essa cronologia. Babilonia comenzó a gobernar en el año 605 antes de Cristo. Babilônia começou a governar no ano 605 a.C. Medo-Persia en el año 539 antes de Cristo. Medo-Pérsia 539 a.C. Grecia en el año 331 antes de Cristo. Grécia no 331 a.C. El Imperio Romano en el año 168 antes de O Cristo. Império Romano no 168 a.C. Hasta el año 476 después de Cristo. Até o ano 476 depois de Cristo. Y en el 476 ya el imperio se dividió. E no 476 o império já foi dividido. Se dividió en 10 reinos. Dividiu-se em 10 reinos. Es decir, se fragmentó el imperio romano. Ou seja, o Império Romano foi fragmentado. Ya no era un imperio unido, Já não era mais um império unido, sino que era un imperio dividido. mas um império dividido. Y luego encontramos en la profecía que cuando están los 10 reinos del imperio romano, Em seguida vemos que na profecia, quando os 10 reinos do Império Romano, se levanta el cuerno pequeño. quando temos esses 10 reinos, entre eles surge um chifre pequeno. Ahora, quiero presentar 7 características del cuerno pequeño Hoje eu gostaria de apresentar 7 características do chifre pequeno, para saber qué poder representa este cuerno pequeño. para saber qual é o poder representado por esse chifre pequeno. Vamos a repasar las 7 características y entonces vamos a estudiarlas más detenidamente. Vamos recapitular as 7 características e estudá-las mais a fundo. Característica número 1. Número 1. El cuerno pequeño se levanta O chifre pequeno se levanta después que se dividió el imperio. depois do império dividido. Es decir, se divide el imperio y luego sale el cuerno pequeño. Ou seja, o império é dividido e em seguida sai o chifre pequeno. El imperio quedó completamente dividido en el año 476. O império estava completamente dividido no ano 476. Así que significa que el cuerno pequeño tiene que levantarse después del año 476. Ou seja, o chifre pequeno é preciso levantar-se depois deste ano. La segunda característica A segunda característica es que el cuerno pequeño tiene que levantarse en Europa, é que o chifre pequeno precisa se levantar na Europa, porque allí estaba el imperio romano. porque é ali que estava o Império Romano. Pero no solo en Europa, Mas não somente na Europa, sino que el cuerno pequeño tiene que ser un poder romano, mas o chifre pequeno precisa ser um poder romano, porque el cuerno pequeño sale de la cabeza de la cuarta bestia. porque o chifre pequeno sai da cabeça do quarto animal. Y la cuarta bestia es el imperio E o romano. quarto animal é o Império Romano. El cuerno sale de la cabeza O chifre sai da cabeça de la cuarta bestia, do quarto animal, que es el imperio que é o romano. Império Romano. Así que el cuerno pequeño tiene que ser romano. Portanto, o chifre pequeno precisa ser romano. Así que tiene que levantarse después del año Então é 476. preciso que se levante depois do ano 476. Tiene que levantarse en Europa occidental. Precisa ser levantado na Europa Ocidental. Más específicamente tiene que ser un poder romano. Mais especificamente, precisa ser um poder romano. La tercera característica A terceira es que el cuerno pequeño cuando se levanta arranca 3 de los 10 é reinos. que o chifre pequeno, quando se levanta, arranca 3 dos 10 reinos. Es decir, de los 10 reinos arranca Ou 3. seja, dos 10, 3 são arrancados. Así que repasando las primeras 3 características. Recapitulando as 3 primeiras características. Número 1, tiene que levantarse después del año 476. Número 1, precisa levantar-se depois do ano 476. Segundo, tiene que ser un poder romano. Segundo, é preciso que seja um poder romano. Y en tercer lugar, tiene que arrancar 3 de los 10 cuernos. Em terceiro lugar, é preciso que arranque 3 dos 10 chifres.
Ahora, las últimas 4 características están en Daniel 7:25. As últimas 4 características se encontram no capítulo 7, versículo 25 de Daniel. Así que les invito a ir a Daniel 7:25. Portanto, abram suas Bíblias no livro de Daniel, capítulo 7, versículo 25. Esta noche solamente vamos a estudiar 6 de las características. Hoje à noite estudaremos apenas 6 das La características. séptima la vamos a dejar para mañana, A 7ª deixaremos para amanhã, porque el tema sería demasiado largo. porque senão o tema ficaria muito longo. Ahora, noten las últimas 4 características. Percebam agora as últimas 4 características. Dice del cuerno pequeño en el versículo 25, O versículo 25 fala do chifre pequeno o seguinte: y hablará palabras contra el Altísimo. e proferirá palavras contra o Altíssimo. En Apocalipsis las palabras se identifican como blasfemias. Em Apocalipse 13, as palavras são identificadas como blasfêmias. Es decir, el cuerno pequeño iba a hablar blasfemias contra Dios. Ou seja, o chifre pequeno falaria blasfêmias contra Deus. Y luego sigue diciendo, E em seguida diz: y a los santos del Altísimo quebrantará. e destruirá os santos do Altíssimo. Es decir, iba a ser un poder perseguidor de los fieles de Dios. Ou seja, seria um poder perseguidor dos fiéis de Deus. La siguiente característica dice en Daniel 7:25, A próxima característica é: y pensará cambiar los tiempos y la ley. e cuidará em mudar os tempos e a lei. El cuerno pequeño inclusive pensó que podía cambiar la ley de Dios. O chifre pequeno, inclusive, pensou que podia mudar a lei de Deus. Y luego la última característica está al final del versículo E 25, por fim, a última característica no final do versículo 25, donde dice que el cuerno pequeño reinaría por tiempos y la mitad de un tiempo. onde diz que o chifre pequeno reinaria por um tempo e tempos e metade de um tempo. Así que 7 características sencillas Portanto, 7 características muito simples que están en la Biblia. que estão na Bíblia. Yo no las puse allí, Eu não coloquei nenhuma delas aqui. las puso Dios. Deus as colocou aqui. Número 1, Primeira, tiene que levantarse después del año 476. precisa se levantar depois do ano 476 depois de Cristo. Número 2, tiene que ser un poder romano. 2, precisa ser um poder romano. Número 3, tiene que haber arrancado a 3 de los 10 reinos en que se dividió Roma. 3, precisa ter arrancado 3 dos 10 reinos em que Roma foi dividida. Número 4, iba a hablar blasfemias contra Dios. Quarta, falaria blasfêmias contra Deus. Número 5, iba a perseguir a los fieles de Dios. Quinta, perseguiria os fiéis de Deus. Número 6, iba a pensar que podía cambiar la ley de Dios. Pensaria, cuidaria que poderia mudar a lei de Deus. E iba a gobernar por tiempos y la mitad de un E tiempo. governaria por um tempo e tempos e metade de um tempo. Ahora vamos a mirar estas características para ver con qué poder se cumplen. Agora vamos analisar essas características para ver que poder cumpre essas características. Pero antes de hacerlo, quiero dejar algo claro que mencioné anoche. Mas antes de fazer isso, eu gostaria de esclarecer alguma coisa que mencionei ontem à noite. El cuerno pequeño es un sistema, una organización religiosa. O chifre pequeno é um sistema, uma organização religiosa. Dentro de ese sistema hay muchos verdaderos hijos de Dios. Dentro desse sistema há muitos filhos de Deus verdadeiros. Hay miles de personas que aman a Jesús. Há milhares de pessoas que amam a Jesus. Le sirven a Jesús con todo el corazón, Servem a Jesus de todo o seu coração, de acuerdo al conocimiento que tienen. conforme o conhecimento que têm. Lo que pasa es que no tienen conocimiento completo. O que acontece é que elas não têm conhecimento completo. Y si son sinceros de corazón, cuando escuchan el mensaje lo reciben. E se são sinceros de coração, ao escutarem a mensagem, a receberão. Recuerden esta noche que no estoy hablando de personas. Percebam que hoje à noite eu não vou falar de pessoas. Estoy hablando de un sistema religioso, Estou falando de um sistema religioso, de una organización religiosa. de uma organização religiosa. Es como mencionaba anoche, É como eu mencionei ontem à noite. la iglesia judía era apóstata en Ay. los días de Jesús. A igreja judia era apóstata nos dias de Cristo. Tenía, la mayoría de los teólogos y ministros eran A apóstatas. maioria dos teólogos e ministros eram apóstatas. Pero dentro de ese sistema había verdaderos hijos de Dios. Mas dentro desse sistema havia verdadeiros filhos de Deus. Gamaliel, Gamaliel, José de Arimatea, José de Arimateia, Nicodemo, Nicodemos, Saulo de Tarso, Saulo de Tarso, los apóstoles os apóstolos y muchos
muchos más e muitos outros que cuando descubrieron la verdad en cuanto a la iglesia apóstata, que, quando descobriram a verdade acerca da igreja apóstata, aceptaron el mensaje y se unieron a la iglesia aceitaram a cristiana. mensagem e se uniram à igreja cristã. Así que no sienta, si usted pertenece a esta organización, Portanto, se você pertence a essa organização, não se sinta, no considere que yo soy su enemigo. não considere que eu seja seu inimigo. Yo le prometí a Dios que iba a presentar la verdad como está en la palabra de Dios. Eu prometi a Deus que apresentaria a verdade conforme se encontra na palavra de Deus. No estoy hablando de usted personalmente. Não estou falando de você pessoalmente. Estoy hablando de la organización o del sistema Eu estou falando da organização ou do sistema que la Biblia presenta como el cuerno pequeño. que a Bíblia apresenta como sendo o chifre pequeno. Así que vamos a mirar las características una por una. Portanto, vamos analisar as características uma a uma. Característica número 1. Característica número 1. En los siglos IV y V No século 4 e 5 de la era cristiana, da era cristã, varias tribus bárbaras invadieron el imperio romano del norte várias tribos bárbaras invadiram o Império Romano do Norte. y comenzaron a dividirse lo que había sido el imperio romano. E o Império Romano começou a ser dividido. Entre esas tribus bárbaras se encontraban, por ejemplo, las siguientes: Entre essas tribos bárbaras encontravam-se as seguintes: los anglosajones. os anglo-saxões. Yo pregunto, ¿qué país hoy viene de los anglosajones? Que país hoje representa os anglo-saxões? Inglaterra. Inglaterra. Entre esas tribus se encontraban los alemani. Também havia os germânicos ou os alemani. ¿Qué nación viene hoy de los alemani? Qual seria a nação? A própria Alemanha. Alemania. Entre esas tribus se encontraban los lombardos. Entre essas tribos havia os lombardos. Hoy en día, ¿qué nación viene de los lombardos? Hoje em dia, qual seria essa nação? Italia. A Itália. Entre esos estaban también los francos. Também estavam os francos. ¿De qué nación hoy desciende de los francos? Qual nação descende os francos? Francia. A França. Y estaban también los visigodos. Também havia os visigodos. Hoy en día es el país de España. Hoje em dia seria o país da Espanha. Son algunas de las tribus bárbaras que invadieron el imperio. Essas são algumas das tribos bárbaras que invadiram o império. El resultado es lo que hoy conocemos como Europa. O resultado é o que hoje conhecemos como sendo a Europa. Muchas naciones Muitas nações con su propio idioma com seu próprio idioma y con su propia cultura. e com sua própria cultura. Ya no un imperio unido, Já não é mais um império unido, sino muchas diferentes naciones con diferente idioma y diferente cultura. mas muitas nações diferentes com muitos idiomas e culturas distintas. Lo que había sido el imperio romano ahora se dividió en muchas O naciones. que era antes o Império Romano agora foi dividido em muitas nações. Ahora, lo interesante es que aún antes que se dividiera el imperio, O interessante é que ainda antes da divisão do império, el emperador Constantino el Grande o imperador Constantino o Grande movió la sede del imperio de Roma a Constantinopla. transferiu a sede do império de Roma para Constantinopla. Hoy Constantinopla se llama Istambul, Hoje Constantinopla se conhece como Istambul, en Turquía. lá na Turquia. Y así fue que Constantino, moviendo la sede del imperio al E oriente, foi assim que Constantino, ao transferir a sede do império para o Oriente, se debilitó mucho el imperio occidental. fez com que o império ocidental se enfraquecesse bastante. Y aparecieron varios emperadores muy débiles. E surgiram muitos imperadores fracos. Y finalmente, en el año E 476, finalmente, no ano 476, fue depuesto el último emperador del imperio occidental. foi deposto o último imperador do Império Ocidental. Es decir, después del año 476 no hubo emperador en el occidente, en lo que había sido el imperio Ou romano. seja, depois do ano 476, não houve imperador no Ocidente, onde havia sido ali o Império Romano. El trono del occidente quedó vacante. O trono do Ocidente ficou agora vazio. Ahora, ¿por qué es importante esto? Por que isso é importante, então? Sencillamente porque ahora el trono vacante pudo ser ocupado por lo que hoy llamamos el Papa. Simplesmente porque o trono que estava vazio pôde ser ocupado pelo que hoje chamamos de Papa. Como la sede del imperio se había ido al oriente Como a sede do Império agora havia sido transferida para o Oriente, y el último emperador había sido depuesto, e o último imperador havia sido deposto, el trono del occidente quedó vacante o trono que ficou agora vazio, y ahora el que llegó a ocupar el trono
fue el obispo de Roma, lo ¿Quién? que hoy llamamos el Papa. Quem chegou a ocupar o trono foi o bispo de Roma, o que conhecemos hoje como Papa. Muchos escritores dicen que el Papa ocupó el trono de César. Muitos escritores dizem que o Papa ocupou o trono de César. Y lo interesante es que esto sucede después del año 476. E o interessante é que isso acontece depois do ano La 476. primera característica es que el cuerno pequeño se iba a levantar después del año 476. A primeira característica é justamente essa, que o chifre pequeno se levantaria depois deste ano. El obispo de Roma no podía sentarse en el trono O bispo de Roma não podia se sentar no trono mientras había un emperador en el trono. enquanto houvesse o imperador no trono. Tenía que ser quitado del medio el emperador O imperador precisava sair do meio para que el obispo de Roma pudiera ocupar el trono. para que o bispo de Roma pudesse ocupar o trono. Y hasta el día de hoy ha ocupado el trono allí en Roma. E até o dia de hoje ele tem ocupado o trono ali em O lo Roma, que llama la iglesia romana la cátedra. ou que a igreja romana chama de a La cátedra. palabra cátedra en griego significa trono. A palavra cátedra em grego significa trono. Es decir, la primera característica claramente se aplica a Roma papal. Ou seja, a primeira característica se aplica claramente a Roma papal. Cuando el trono fue dejado vacante, Quando o trono ficou vazio, el obispo de Roma llegó a ocupar el trono de lo que había sido el imperio o romano. bispo de Roma veio a ocupar o trono que havia sido do Império Romano. Ahora, la segunda característica A segunda característica agora es que el cuerno pequeño tiene que ser romano, é que o chifre pequeno precisa ser romano, porque el cuerno pequeño sale de la cabeza de la cuarta bestia que es Roma. pois ele sai da cabeça do quarto animal que é Roma. Claramente, el cuerno pequeño tiene que ser romano. Claramente o chifre pequeno precisa ser romano. Ahora yo pregunto, ¿qué nombre tiene la iglesia católica? Eu pergunto, qual é o nome da igreja católica? Iglesia católica apostólica, ¿qué? Católica apostólica o quê? Romana. ¿Cuál es su localidad geográfica? Qual é a sua localidade geográfica? Roma, Roma. en el Vaticano. No Vaticano. ¿Cuál es su idioma Qual é o idioma oficial? oficial? Latín. Latim. ¿Cuál era el idioma oficial del Imperio Romano? Qual era o idioma oficial do Império Romano? Latín. Latim. ¿Qué clase de números usa en sus documentos oficiales el papado? Que tipo de números usa em seus documentos oficiais o papado? Números romanos. Os algarismos romanos. ¿Qué clase de arquitectura hay allá en ¿Cuál? la sede papal? Que espécie de arquitetura existe lá na sede papal? Arquitectura romana. Arquitetura romana. Además de eso, el papado heredó de las naciones paganas muchas costumbres que incorporó en su religión. Além disso, o papado herdou das culturas pagãs muitos costumes que incorporou em sua religião. Una de esas características que heredó de las religiones de misterio Uma dessas características que herdou das religiões foi o mistério. fue la veneración del Día del Sol, Dessas religiões ocultas foi a veneração do dia do sol, que hoy llamamos el domingo. que hoje conhecemos como domingo. De eso vamos a hablar un poquito más adelante. Vamos falar disso um pouquinho mais adiante. No solo eso, sino autores católicos dicen que el papado transformó el sistema de organización del Imperio Romano. Não somente isso, mas autores católicos diz que o papado transformou o sistema de organização do Império Romano. Le dio otros nombres a los líderes, Deu outros nomes aos líderes, pero era la misma organización. mas tratava-se da mesma organização. Por ejemplo, ya no se llamaba el emperador, Por exemplo, já não era mais o imperador, sino que el jefe era el papa. o chefe agora era o papa. Ya no había senadores, sino que eran cardenales. Já não havia mais senadores, agora Já? se conheciam como cardeais. Ya no había arzobispos, sino que había cónsules, Lo contrário, né? procónsules. Já não eram mais cônsules, No, ya no había arzobispos, sino cónsules. não é o contrário? No. Não? Já não havia mais arcebispos, mas agora era cônsules. Sí, no, o sea, no había ya cónsules, sino arzobispos. Sim, é o contrário. Correcto. Lo que você estava entendendo. Já não havia mais cônsules, agora eram arcebispos. Y no había más procónsules, E tampouco havia procônsules, sino que había obispos. mas agora havia bispos. Es decir, los nombres cambiaron, Os nomes mudaram, pero la estructura permaneció igual. mas a estrutura permanecia a mesma. Lo único es que ahora el emperador era el papa.
A única diferença é que agora o imperador era o Papa, sentado en el trono que había sido vacante sentado no trono que havia deixado vago por el emperador. pelo imperador. Es más, Mais ainda, saben que el nombre del emperador era Pontifex Maximus, o nome do imperador era Pontifex Maximus, que hoy se traduce sumo pontífice. que hoje é conhecido como Sumo Pontífice. El idéntico nombre que se le da al Papa hoy es el nombre que tenían los emperadores O romanos. nome idêntico dado ao Papa hoje é o nome que tinham os imperadores romanos. Ahora, quiero leerles una cita de un historiador Gostaria de ler para vocês uma citação de um historiador, que se llama Adolf Harnack, conhecido como Adolf Harnack, en su libro ¿Qué es el cristianismo? em seu livro O que é o Cristianismo, Páginas 269 y 270. página 269 e 270. La iglesia romana solapadamente tomó el lugar del imperio romano mundial. A Igreja Romana solapadamente tomou o lugar do Império Romano Mundial Y en verdad es su continuación. e, na verdade, é a sua continuação. ¿Ve? La iglesia romana es la continuación del imperio Ou romano. seja, a Igreja Romana é a continuação do Império Romano. Sigue diciendo este historiador. Continua dizendo o historiador. El imperio no ha perecido, O Império não pereceu, sino que se ha realizado una transformación. mas realizou-se uma transformação. Es una creación política tan imponente como un imperio mundial, Trata-se de uma criação política tão imponente como um Império Mundial, pues es la continuación del imperio romano. pois é a continuação do Império Romano. Otro escritor católico, todas las citas que voy a leer son de libros escritos por católicos. Outro escritor católico, todas as citações que eu vou ler são de escritores católicos, Uno que se llama Malaquías Martín, conhecido como Malaquias Martin, escribió el libro El declive y la caída de la iglesia romana, escreveu o livro O Declínio e a Queda da Igreja Romana, página 105, página 105. dice lo siguiente: Diz o seguinte: en 3 siglos la iglesia romana había transformado la organización administrativa del imperio romano. Em 3 séculos, a Igreja Romana havia transformado a organização administrativa do Império Romano, Convirtiéndolo en un sistema eclesiástico de obispados, diócesis, monasterios, colonias, guarniciones, escuelas, bibliotecas, centros administrativos, embajadores, representantes, tribunales de justicia y un sistema de leyes detallado. convertendo-a em um sistema eclesiástico de bispos, dioceses, monastérios, colônias, guarnições, escolas, bibliotecas, centros administrativos, embaixadores, representantes, tribunais de justiça e um sistema de leis detalhado. Ahora escuchen bien. Escutem bem agora. Y todo esto estaba bajo el control directo del E Papa. tudo isso estava sob o controle direto do Papa. ¿Quién estaba en control del imperio Quem ahora? estava no controle do Império? El Papa. O Papa. Porque él ahora tenía el trono. Porque agora ele tinha o trono. Sigue diciendo este escritor católico. Continua dizendo o escritor católico. Su palacio romano, Seu palácio romano, el Letrán, o Letrão, llegó a ser el nuevo Senado. veio a ser o novo Senado. Los nuevos senadores eran los cardenales. Os novos senadores eram os cardeais. Los obispos que vivían en Roma Os bispos que viviam em Roma y los sacerdotes y diáconos e os sacerdotes e diáconos ayudaban al Papa a administrar este nuevo imperio. ajudavam o Papa a administrar este novo império. ¿Está quedando claro? Está ficando claro? ¿Quién tomó el lugar del imperio romano? Quem tomou o lugar do Império de Roma? La iglesia romana. A Igreja Romana. La segunda característica es A segunda característica é que el poder que se representa el cuerno pequeño era un poder ¿qué? que o poder representado pelo chifre pequeno seria um poder o quê? Un poder romano. Um poder romano. Y eso es exactamente lo que sucedió. E é exatamente o que aconteceu. Permítame leerles una cita más. Mais uma citação. Una vez más, esta cita es de Adolfo Harnack. Novamente a citação de Adolf Harnack. Así es que la iglesia romana se impuso imperceptiblemente, Portanto, foi assim que a Igreja Romana se impôs imperceptivelmente, tomando el lugar del imperio mundial romano, tomando o lugar do Império Mundial Romano, del cual es en efecto su continuación. do qual é, em efeito, sua continuação. El imperio no ha perecido, sino que ha pasado por una O transformación. Império não pereceu, mas passou por uma transformação.
El papado es una creación política tan imponente como un imperio mundial, O papado é uma criação política tão imponente como um império mundial, pues es la continuación del imperio romano. pois é a continuação do Império Romano. Y luego escuchen esto. Escutem agora isso. El Papa, quien se autodomina Rey y Pontifex Maximus, O Papa, que se autodenomina Rei e Pontifex Maximus, es el sucesor de César, é o sucessor de César, es el sucesor del emperador. o sucessor do imperador. Todas estas citas son de autores católicos. Todas estas citações são de autores católicos. No es un protestante que está escribiendo en cuanto al papado. Não é um protestante escrevendo acerca do papado. Son historiadores y teólogos católicos que están escribiendo en cuanto a lo que sucedió. São historiadores e teólogos católicos que escrevem acerca do que aconteceu. Así que el papado se levantó al poder después del año 476. Ou seja, o papado levantou-se ao poder depois do ano Y 476. la segunda característica es que es un poder romano y continúa Roma. E a segunda característica é que é um poder romano e uma continuação de Roma. Pero hay una tercera característica. Mas há uma terceira característica. Y esa característica es que el cuerno pequeño cuando se levantó arrancó a 3 cuernos. Essa característica é que o chifre pequeno, quando se levantou, arrancou 3 outros chifres. Ahora, es una historia larga, pero la voy a abreviar. Trata-se de uma história longa, mas eu vou tentar abreviá-la. De los 10 reinos se convirtieron al catolicismo. Os 10 reinos se converteram ao catolicismo. Pero había 3 reinos que no eran ortodoxos en su teología. Mas havia 3 reinos que não eram ortodoxos em sua teologia. Es lo que se llama, eran arrianos. Eram arianos. Creían que Jesús era una criatura, un ser creado. Criam que Jesus era uma criatura, um ser criado. Y la iglesia romana no le gustaba esa idea, E a igreja romana não gostava dessa ideia, de que hubiese 3 reinos que eran rebeldes a la teología de la iglesia. de que outros 3 reinos fossem rebeldes à teologia da igreja. Y por eso fue que el obispo de Roma, el Papa, E foi por isso que o bispo de Roma, o Papa, le solicitó al emperador que había ido al oriente solicitou ao imperador que havia ido ao Oriente que le ayudara a resolver este problema de estos 3 reinos rebeldes. que ajudasse a resolver esse problema desses 3 reinos rebeldes. El primero de esos reinos se llamaba los Érulos. O primeiro desses reinos se chamava os Érulos. El emperador, por pedido del Papa, O imperador, a pedido do Papa, mandó a Teodorico mandou a Teodorico para pelear contra el rey de los ostrogodos, contra Odoacro, a brigar contra o rei dos ostrogodos, el rey de los Érulos. o rei dos Érulos. Y Odoacro fue muerto por Teodorico E Odoacro foi morto por Teodorico. y los Érulos desaparecieron de la historia. E os Érulos desapareceram da história. No hay un reino en Europa hoy que venga de los Érulos. Não existe um reino na Europa que venha dos Érulos Fue hoje. arrancado de raíz en el año 493. Foi arrancado pela raiz no ano 493. Pero todavía había 2 reinos rebeldes. Mas ainda havia 2 outros reinos El rebeldes. siguiente reino eran los O vándalos. seguinte eram os vândalos. Los vándalos también no estaban en armonía con la teología de la iglesia. Também não estavam em harmonia com a teologia da igreja. Y por eso el obispo de Roma, el Papa, E por isso o bispo de Roma, o Papa, le pidió a Justiniano, el emperador que se había ido al oriente, pediu a Justiniano, o imperador que já estava no Oriente, que lo ayudara a desarraigar a los vándalos. que o ajudasse a retirar os vândalos. Y así fue que el emperador Justiniano mandó a su general Belisario E foi assim que o imperador Justiniano mandou seu general Belisário para luchar contra los a vándalos. batalhar contra os vândalos. Y en el año 534 los vándalos fueron destruidos. E no ano 534 depois de Cristo, os vândalos foram destruídos. No hay ni una sola nación en Europa que descienda de los vándalos. Não há nenhuma só nação na Europa que descenda dos vândalos. Fueron arrancados de la historia. Foram arrancados da história. Pero quedaba todavía un reino rebelde. Mas ainda faltava um reino rebelde. Era el reino de los ostrogodos. Era o reino dos ostrogodos. Así que una vez más el obispo de Roma Portanto, mais uma vez, o bispo de Roma apeló a Justiniano, el emperador que estaba en el oriente. apelou a Justiniano, o imperador que estava no Oriente, Le dijo, ayúdame a encargarme de los ostrogodos. e disse: me ajuda a brigar contra os ostrogodos. Y así fue que Justiniano envió a su general Belisario E foi assim que
Justiniano enviou o seu general Belisário para luchar contra los ostrogodos. para lutar contra os ostrogodos. Y en el año 538, E no ano los 538, ostrogodos sufrieron una terrible derrota os ostrogodos sofreram uma terrível derrota y en poco tiempo desaparecieron de la historia. e desapareceram em pouco tempo da história. No hay una nación en Europa que descienda de los ostrogodos. Não há uma só nação na Europa que descenda dos ostrogodos. Ahora es interesante que Daniel 7 dice que los 3 cuernos fueron arrancados de raíz. É interessante que Daniel 7 diz que os 3 chifres foram arrancados pela raiz. Y esto se cumplió exactamente, históricamente, como lo dice la E profecía. isto se cumpriu exatamente, historicamente, como diz a profecia. Y en el año 538 se implementó un decreto del emperador Justiniano. E no ano 538 foi implementado um decreto do imperador Justiniano. Era un decreto del Estado legitimizando al Papa como supremo en Oriente y Occidente. Era um decreto legitimizando no Estado como o Papa sendo o supremo no Oriente. El poder civil diciendo que el Papa era la cabeza de todas las iglesias. O poder civil dizendo que o Papa era a cabeça de todas as igrejas. Voy a leer esa porción de la cita. Eu vou ler essa parte da citação. Y es muy importante esto porque fue parte del código de Justiniano. E isso é muito importante porque fez parte do Código de Justiniano. Es decir, fue ley en Europa hasta los tiempos de Napoleón Bonaparte. Ou seja, foi lei na Europa até os tempos de Napoleão Bonaparte. Escribiéndole al Papa, Escrevendo ao Papa, Justiniano dijo lo siguiente: disse Justiniano o seguinte: por eso nos hemos esforzado, por isso nós nos temos esforçado, el emperador, o imperador diz, al máximo ao máximo para unir a todos los sacerdotes de Oriente para unir a todos os sacerdotes do Oriente y sujetarlos a su santa sede. e sujeitá-los à sua santa sede. Porque A usted Santa es Sé. la cabeza de todas las santas iglesias. Porque tu és a cabeça de todas as santas igrejas. Y haremos, el emperador, E faremos, o imperador, todo lo que esté a nuestro alcance tudo que esteja a nosso alcance para aumentar el honor y la autoridad de su sede. para aumentar a honra e a autoridade de sua sede. Sua El sede. decreto del poder civil O decreto do poder civil, legitimizando al Papa como la cabeza de todas las iglesias en Oriente y en legitimizando o Occidente. Papa como a cabeça de todas as igrejas no Oriente e Ocidente. Es decir, en el año 538, por decreto imperial, Ou seja, no ano 538, por um decreto imperial, el papado asciende al poder. o papado ascende ao poder. Después del año 476, Depois do ano 476, un poder romano, um poder romano, un poder que arrancó a través del poder civil 3 de los 10 reinos. um poder que arrancou por meio do poder civil 3 dos 10 reinos. ¿Les está quedando claro esto? Está ficando claro isso? Lo único que tienen que hacer es ir a Google A única coisa que vocês têm que fazer é pesquisar no Google para ver si yo les estoy diciendo la verdad. para ver se eu estou dizendo a verdade ou não. Pongan ahí érulos, vándalos, ostrogodos. Escrevam aí Érulos, Vândalos, Ostrogodos. Pongan Justiniano, Belisario. Coloquem Justiniano, Belisário. Y van a poder leer esta historia. E vocês vão poder ler essa história. Yo no estoy inventando esta historia. Eu não estou inventando nada. Es un hecho histórico. É um fato histórico. Pero ahora necesitamos mirar las últimas 4 características. Mas agora precisamos analisar as últimas 4 características. Dice la Biblia que el cuerno pequeño iba a hablar blasfemias contra el Altísimo. A Bíblia diz que o chifre pequeno falaria blasfêmias contra o Altíssimo. Y por eso necesitamos saber qué es blasfemia. E por isso precisamos saber o que é blasfêmia. Mucha gente cree que blasfemia es una persona, un ateo que desafía a Dios. Muitas pessoas creem que blasfêmia é um ateu que desafia Deus. Dice, ese es un blasfemo. Esse é um blasfemo. Pero debemos permitir que la Biblia defina Mas blasfemia. precisamos permitir que a Bíblia o defina. No como lo define el diccionario. E não como define o dicionário. Porque la Biblia fue escrita hace 2000 años. Porque faz 2000 anos que a Bíblia foi escrita. Y la palabra blasfemia hoy tiene un significado diferente que lo que tiene la E Biblia. a palavra blasfêmia hoje tem um significado diferente do que a Bíblia diz. Según la Biblia, ¿qué es blasfemia? Segundo a Bíblia, o que é blasfêmia? Tiene 2 definiciones. Há 2 definições. Número 1, Primeira, cuando un hombre dice que tiene poder de perdonar pecados, quando um homem diz que tem poder para perdoar pecados, está hablando blasfemia, essa pessoa está blasfemando, según la Biblia. segundo a Bíblia.
Vamos a mirar lo que dice la Biblia. Vamos analisar o que diz a Bíblia. Ustedes recuerdan que cuando el Señor Jesucristo le dijo al paralítico, tus pecados te son perdonados. Vocês se lembram que quando Jesus disse ao paralítico, teus pecados são perdoados? Oh, los sacerdotes y los eruditos se enojaron. Ah, con os Jesús. sacerdotes e os eruditos não gostaram nada do que Jesus falou. Dijeron, ¿cómo es que tú siendo un hombre Como é que tu, sendo homem, dices que Hombre. puedes perdonar pecados? diz que pode perdoar pecados? Estás hablando blasfemia. Estás falando blasfêmias. Acusaron a Jesús de blasfemia porque ellos creían que era un hombre que estaba perdonando pecados. Acusaram a Cristo de blasfêmia porque criam que era um homem que estava perdoando pecados. Es decir, mis hermanos y hermanas, blasfemia según la Biblia O sea, es cuando un mero hombre Ou seja, irmãos, blasfêmia é quando um mero homem, um simples homem, dice que tiene poder para perdonar pecados. diz que tem poder para perdoar pecados. Ahora, Jesús podía perdonar pecados Jesus podia perdoar pecados porque era Dios. porque era Deus, Pero los dirigentes religiosos no creían que él era mas Dios. os líderes religiosos não criam que ele era Deus. Creían que era solo un hombre. Acreditavam que ele era somente um homem. Así que la primera definición de blasfemia es cuando un hombre dice que tiene poder de perdonar pecados. Portanto, a primeira definição de blasfêmia é quando um homem diz que tem poder para perdoar pecados. Yo les pregunto, ¿la iglesia romana dice que tiene poder para perdonar pecados los sacerdotes humanos? Pergunta: a igreja romana diz que os sacerdotes humanos têm poder para perdoar pecados? Permítame leerles dos citas de fuentes católicas. Vou ler duas citações de fontes católicas. La primera cita viene de San Alfonso de Ligorio, A primeira citação vem de Santo Afonso de Ligório, uno de los 32 doctores de la iglesia católica, um dos 32 doutores da Igreja Católica, canonizado como santo, canonizado como santo, prolífico escritor. um magnífico escritor. Fíjense lo que él dijo en cuanto al poder del sacerdote. Perceba o que ele disse. Si el Redentor entrara a una iglesia Se o Redentor entrasse numa igreja y se sentara en un confesionario e se sentasse num confessionário para administrar el sacramento de la penitencia, para administrar o sacramento da penitência, y un sacerdote se sentara en otro confesionario, e um sacerdote se sentasse em outro confessionário, y Jesús le dijera a cada penitente, ego te absolvo, e Jesus dissesse a cada penitente: eu te absolvo, es decir, yo te perdono, eu te perdoo, y el sacerdote le dijera igualmente a cada uno de sus penitentes, ego te absolvo. e o sacerdote também dissesse igualmente a cada um dos seus penitentes: eu te absolvo, Los penitentes del uno y del otro serían igualmente absueltos. os penitentes de um e do outro seriam igualmente absolvidos. Fíjense lo que dijo, lo que se escribió en el Catecismo de Baltimore. Olha só o que está escrito no Catecismo de Baltimore. Dice allí, Ali diz: el sacerdote no tiene que pedirle a Dios que le perdone a usted sus pecados. o sacerdote não tem que pedir a Deus que lhe perdoe os seus pecados. El sacerdote posee en sí mismo el poder para hacerlo en el nombre de Cristo. O sacerdote possui em si mesmo o poder para fazê-lo em nome de Cristo. Cuando el sacerdote le perdona a usted sus pecados, Quando o sacerdote lhe perdoa os seus pecados, es lo mismo que si usted se arrodillara y se los confesara a Jesús. é a mesma coisa que se você se ajoelhasse e os confessasse a Mis Jesus. queridos amigos, eso es blasfemia. Meus queridos amigos, isso é blasfêmia. Ningún hombre puede perdonar pecados. Nenhum homem pode perdoar pecados. Ningún hombre puede interceder por el ser humano. Nenhum homem pode interceder pelo ser ¿Sabe humano. que la Biblia da 3 características que tiene que tener un intercesor? Sabe que a Bíblia dá 3 características que é preciso de intercessor. En primer lugar, un intercesor entre Dios y el hombre tiene que ser Dios, Em primeiro lugar, o intercessor entre Deus e o homem precisa ser Deus, porque tiene que llevarnos a Dios. porque tem que nos levar a Deus. En segundo lugar, tiene que ser hombre, Em segundo lugar, também precisa ser homem, porque tiene que estar conectado con nosotros. porque precisa estar conectado Y conosco. en tercer lugar, tiene que ser sin pecado, según Hebreos 7, 25 y 26. E em terceiro lugar, precisa estar sem pecado, segundo Hebreus 7, 25 e 26. Un sacerdote humano tiene solo una característica, O sacerdote humano só tem uma dessas es características. humano, É humano, pero no es Dios, mas não é Deus ni tampoco es sin pecado. e tampouco é sem pecado. No puede interceder. Não pode interceder. La escalera entre el cielo y la tierra es Jesús. A escada que liga o céu e a terra é Jesus. La parte de arriba de la escalera representa que es Dios. A parte de cima da escada representa Deus. La parte de abajo significa que es hombre. A parte de baixo representa que é homem. Y la escalera significa que Él nos representa ante Dios y Él también representa a Dios ante nosotros. E a escada significa que ele nos representa diante de Deus
e que Deus é representado por meio dele para os homens. Posiblemente ustedes sepan que el Papa Francisco Possivelmente vocês saibam que o Papa Francisco declaró que del 8 de diciembre del año 2015 declarou que no dia 8 de dezembro de 2015 hasta el 20 de noviembre del año 2016 até o dia 20 de novembro de 2016 es el año de la misericordia. trata-se do ano da misericórdia. Y dijo que inclusive mujeres que han abortado bebés E disse inclusive que mulheres que abortaram bebês pueden ir al sacerdote podem ir até um sacerdote y confesar e confessar y recibir perdón, e receber o perdão, con tal que su arrepentimiento sea genuino. contanto que o seu arrependimento seja genuíno. ¿Y cómo sabe el sacerdote si el arrepentimiento es genuino? E como é que o sacerdote vai saber se o arrependimento é genuíno? Así que la iglesia romana dice que puede perdonar Ou pecados. seja, a igreja romana diz que pode perdoar pecados. Eso es blasfemia. Isso é blasfêmia. Pero hay una segunda definición de blasfemia en la Mas há Biblia. uma segunda definição de blasfêmia na Bíblia. Y es cuando un mero hombre se declara representante de Dios en la tierra. E é quando um mero homem se declara representante de Deus na terra. Noten Juan 10 y el versículo 30 al 33. Perceba o que diz João, capítulo 10, versículos de 30 a 33. Jesús hizo una declaración muy interesante. Jesus fez uma declaração muito interessante. Dijo, yo y el Padre uno somos. Disse, eu e o Pai somos um. Entonces los judíos volvieron a tomar piedras para apedrearle. Os judeus pegaram então outra vez em pedras para o apedrejar. Jesús le respondió, Respondeu-lhe Jesus, muchas buenas obras he mostrado de mi Padre. tenho-vos mostrado muitas boas obras procedentes de meu Pai. ¿Por cuál de ellas me apedreáis? Por qual destas obras me apedrejais? Le respondieron los judíos diciendo, Os judeus responderam dizendo-lhe, por buena obra no te apedreamos, não te apedrejamos por alguma boa sino obra, por la blasfemia. mas pela blasfêmia, Porque tú siendo hombre, porque sendo tu homem, te haces Dios. te fazes Deus a ti Cuando mesmo. un mero hombre se declara Dios o representante de Dios en la tierra, Cuando- eso es blasfemia. Quando um mero homem se declara Deus ou representante de Deus na terra, isso é blasfêmia. ¿Saben ustedes cuáles son dos de los nombres oficiales del Papa? Sabem vocês quais são dois dos nomes oficiais do Papa? Uno es Vicarius Christi. Um é Vicarius Christi. ¿Sabe lo que significa la palabra vicario? Sabe o que significa a palavra vicário? Significa uno que ocupa el lugar de. Significa alguém que ocupa o lugar de. Así que Vicarius Christi significa el que ocupa el lugar de Cristo. Ou seja, Vicarius Christi significa aquele que ocupa o lugar de Cristo. Otro nombre oficial que ha tomado el Papa Outro nome oficial que o Papa também tem es Vicarius Filii Dei, é Vicarius Filii Dei. vicario del Hijo de Dios. Vicário ou vigário do Filho de Deus. Es decir, el que toma el lugar Ou del seja, Hijo de Dios. o que toma o lugar do Filho de Deus. Según la Biblia, eso es Segundo a blasfemia. Bíblia, isso é blasfêmia. Cualquier hombre que dice que ocupa el lugar de Dios en la tierra, eso es blasfemia. Qualquer homem que diga que ocupa o lugar de Deus na terra, isso é blasfêmia. Cualquier sistema que dice que puede perdonar pecados, es blasfemia. Qualquer sistema que venha dizer que pode perdoar pecados, isso é blasfêmia. Ahora permítame leerles algunas citas aquí de autores católicos Vou ler mais citas de autores católicos, mais citações de autores católicos, sobre el hecho de que el Papa, según el concepto católico, es Dios en la tierra. sobre o fato de que o Papa, segundo o conceito católico, é Deus na terra. Ahora, si ustedes me dan su correo electrónico, ustedes van a tener todas estas citas y dónde buscarlas. Se me derem o seu correio eletrônico, vão ter todas essas citações e onde pesquisá-las. No les estoy dando las referencias para ahorrar tiempo, Eu só não estou mencionando as referências para economizar tempo, pero todas están escritas. mas todas as referências estão aqui. En una homilía ofrecida al Papa Em uma homilia oferecida ao Papa, en el año 1512 no ano de 1512, por Cristóbal Marcelo, por Cristóvão Marcelo, esto fue en el quinto concilio de Letrán. isso foi no 5º concílio de Letrão. Dijo Cristóbal Marcelo mirando al Papa, Cristóvão Marcelo disse o seguinte, olhando para o Papa: pues tú eres el pastor, pois tu és o pastor, tú eres el médico, tu és o médico, tú eres el director, tu és o diretor, tú eres el labrador. tu és o lavrador. Finalmente tú eres otro Dios en la tierra. Finalmente, tu és outro Deus na terra. Eso es blasfemia. Isso é blasfêmia. Aquí hay otra cita. Temos também outra citação. Esta cita viene de la Enciclopedia Católica. Essa citação vem da Enciclopédia Católica, Tomo 3, página 139. volume 3, página 139. Dice, además la autoridad y el poder del pontífice romano Disse, além disso, a autoridade e o poder do pontífice romano no solo se refieren a las cosas celestiales, não se referem somente às coisas a las celestiais, terrenales,
as terrenais y a las que están debajo de la tierra, e as que estão debaixo da terra. sino que su autoridad llega hasta sobre los ángeles, Mas também sua autoridade chega até os anjos, pues es mayor que ellos. pois é maior que eles. Ahora escuchen esto. Escutem agora isto. De manera que si se pudiera dar el caso De maneira que, se acontecesse o caso que los ángeles errasen en la fe que os anjos se equivocassem na fé, o pensaran en forma contraria a la fe, ou pensassem de forma contrária à fé, podrían ser juzgados y excomulgados por el Papa. poderiam ser julgados e excomungados pelo Papa. ¿Cómo les parece? Que tal isso? En la Enciclopedia Católica. Na Enciclopédia Católica. El Papa tiene tan grande dignidad y poder O Papa tem uma dignidade tão grande, um poder tão grande, que forma uno con Cristo el mismo tribunal. que forma um com Cristo no mesmo tribunal. Aquí está otra cita de una enciclopedia católica muy reconocida, Prompta Biblioteca. Trata-se de... Temos agora outra citação de uma enciclopédia católica muito conhecida, chamada Prompta Biblioteca. Yo tengo estos tomos, los tengo yo en mi biblioteca. Eu tenho esses volumes na minha biblioteca pessoal. En el tomo 8, el tomo 2, perdón, No en el volume artículo 2, Papa, sobre o verbete Papa, dice lo siguiente: diz o seguinte: el Papa es como si fuese Dios en la tierra, o Papa é como se fosse Deus na terra, solo soberano de los fieles de Cristo, o único soberano dos fiéis de Cristo, principal rey de reyes y señor de señores, principal rei de reis e senhor de senhores, que tiene plenitud de poder, que tem plenitude de poder, a quien el omnipotente Dios le ha confiado no solo la dirección de lo terreno, sino también del reino celestial. a quem o onipotente Deus lhe confiou não somente a direção do terreno, mas também do reino celestial. Ahora escuchen bien esto. Escutem agora bem isso. Recuerden que esta es una enciclopedia católica. Lembre-se que isso aqui é uma enciclopédia católica. El Papa tiene tan grande autoridad y poder O Papa tem uma autoridade e poder tão grande que puede modificar, que pode modificar, explicar explicar o interpretar ou interpretar aún las leyes divinas. até as leis divinas. Imagínense que el Papa puede modificar la ley divina. Pensem só nisso. O Papa pode modificar as leis divinas. Sigue diciendo esta cita. Continua dizendo a citação. El Papa puede modificar la ley divina O Papa pode modificar a lei divina porque su poder no es del hombre sino de Dios, porque o seu poder não é do homem e sim de Deus, y actúa como vicerregente de Dios sobre la tierra, e atua como vice-regente de Deus sobre a terra, con plenitud de poder, Com plenitude para de atar poder, y desatar a sus ovejas. para unir e desunir as suas ovelhas. La misma Iglesia Católica A própria Igreja Católica se incrimina en este punto. se incrimina neste ponto. Los mismos escritores y teólogos dicen que el Papa es el representante de Dios en la tierra. Algunos dicen que es Dios en la tierra. Os próprios escritores católicos dizem que o Papa é representante de Deus na terra, outros dizem até Deus na terra. Y dicen que los sacerdotes tienen poder para perdonar pecados. E dizem que os sacerdotes têm poder para perdoar El pecados. cuerno pequeño iba a hablar blasfemias contra el Altísimo, O chifre pequeno falaria blasfêmias contra o Altíssimo, diciendo que podía perdonar pecados dizendo que podia perdoar pecados y que tiene el representante de Dios en la tierra. e que tem o representante de Deus na terra. La quinta característica. A quinta característica Dice que el cuerno pequeño iba a perseguir a los santos del Altísimo. diz que o chifre pequeno perseguiria os santos do Altíssimo. Ahora, hay tanto material aquí que quisiera presentar, pero no dispongo del tiempo Tem para tanto presentar. material aqui que eu gostaria de apresentar, mas não há tempo para isso. Solo les voy a presentar algunos puntos. Só vou apresentar alguns pontos. Los dos más grandes teólogos en la historia de la Iglesia Católica fueron San Agustín y Santo Tomás de Aquino. Os dois maiores teólogos da história da Igreja Católica foram Santo Agostinho e São Tomás de Aquino. San Agustín al principio no pensaba que se debía usar la fuerza para obligar a la gente a ser fiel a la teología de la Iglesia. Santo Agostinho, a princípio, pensava que não era necessário usar a força para obrigar que as pessoas fossem fiéis à teologia da Igreja. Según los historiadores, entre el año 391 y el año 400, San Agustín decía, hay que persuadir, no perseguir para que la gente crea. Segundo os historiadores, entre o ano 391 e 400, Santo Agostinho dizia que era preciso persuadir
não persuadir para que as pessoas cresçam. Pero desde el año 400 hasta el año 405 cambió de parecer. Mas do ano 400 até o 405 parece que ele mudou de Y ideia. dijo, a los herejes hay que obligarlos por la fuerza a abandonar su E creencia. disse que aos hereges é preciso obrigá-los pela força Es a que decir, creiam. aceptó la represión violenta de la herejía. Ou seja, aceitou a repressão violenta da heresia. Santo Tomás de Aquino dijo lo mismo. São Tomás de Aquino disse a mesma coisa. Yo tengo una larga cita aquí de su suma teológica, Eu tenho uma citação muito grande do sumo da sua teologia, donde él dice, si una persona es hereje, onde ele diz que se alguém é herege, la iglesia debe tener misericordia. a igreja precisa ter misericórdia. Debe advertirle una y hasta dos veces. Deve admitir-lhe uma e até duas vezes. Pero si después de dos veces el hereje sigue con su herejía, Mas se depois de duas vezes o herege continua com sua heresia, debe ser excomulgado de la iglesia precisa ser excomungado da igreja y debe ser ejecutado por el poder e civil. executado pelo poder civil. Eso enseñaron los dos más grandes teólogos en la historia de la iglesia católica. Isso é o que ensinavam os dois maiores teólogos da igreja católica. Podríamos hablar de la persecución de los husitas, de los seguidores de Juan Hus. Poderíamos falar da perseguição dos hussitas, os seguidores de João Hus, Un hombre que fue quemado en la hoguera por sus convicciones religiosas, homem que foi queimado na fogueira por suas convicções religiosas, condenado por la iglesia, condenado pela igreja, entregado al poder civil entregue ao poder civil para que el poder civil lo quemara en la hoguera para que o poder civil o queimasse numa fogueira por sus convicciones religiosas. por causa de suas convicções Ahora, los religiosas. seguidores de Hus también fueron perseguidos por Os la iglesia seguidores católica. de Hus também foram perseguidos pela igreja católica. Por ejemplo, el Papa Martín V Por exemplo, o Papa Martim V le escribió una carta al rey de Polonia escreveu uma carta ao rei da Polônia en el año 1429, no ano de 1429, donde le mandó al rey de Polonia que exterminara a los husitas. onde mandou que o rei da Polônia exterminasse os seguidores de Hus. Y quiero leerles esta cita de lo que escribió el Papa al rei de Polonia. E gostaria de ler essa citação do que o Papa escreveu ao rei da Polônia. Dice lo siguiente: Diz o seguinte: sepa que conforme a los intereses de la Santa Sede, saiba que conforme aos interesses da Santa Sé, como también a los de su corona, como também aos interesses de sua coroa, es su deber exterminar a los husitas. é o seu dever exterminar os seguidores de Hus, os Así hussitas. pues, mientras aún haya oportunidad, Portanto, enquanto ainda haja oportunidade, despliegue sus fuerzas militares contra Bohemia, envie suas forças militares contra a Boêmia. queme, Queime, masacre, massacre, haga de todo un desierto, faça de tudo um deserto, ya que no habrá nada más agradable a Dios pois não haverá nada mais que agrade mais a Deus o que sea más útil para la causa de los reyes ou que seja mais útil para a causa dos reis que la exterminación de los husitas. que a exterminação dos seguidores de Hus. Eso lo escribió un papa. Isso foi escrito por um papa. Exterminar a los husitas. Exterminar aos hussitas. ¿Qué diríamos de la persecución contra los valdenses? E que diríamos então da perseguição contra os valdenses? En el siglo XV, No século XV, más específicamente en el año 1487, mais especificamente no ano de 1487, el Papa Inocencio III o Papa Inocêncio III proclamó una bula en contra de los valdenses. proclamou uma bula contra os valdenses. La carta que él escribió A carta que ele escreveu se encuentra en la Universidad de Cambridge, está en- na Universidade en, de Inglaterra. Cambridge, na Inglaterra. Y voy a leer una parte de lo que dice esta bula, que es una carta personal que escribió el Papa. E eu vou ler uma parte do que diz essa bula, que é uma carta pessoal que escreveu o Papa. Se refirió a los valdenses Referiu-se aos valdenses como esa maliciosa y abominable secta de malignos, como essa maliciosa e abominável seita de malignos. y los amenazó y les dijo E os ameaçou dizendo que si rehusaban a renunciar a su fe, se debían aplastar como serpiente venenosa. que se recusassem a renunciar à sua fé, deveriam ser esmagados como serpentes venenosas. ¿Quién puede olvidar la masacre del Piamonte? Quem consegue se esquecer do massacre de Piamonte? El 25 de enero Que del año ocorreu 1655, No dia 25 de janeiro de 1655, el duque de Savoy dio un decreto o Duque de Savoy emitiu um decreto
de que los valdenses debían convertirse a la fe católica o debían ser perseguidos. de que os valdenses deveriam ser convertidos à fé católica ou seriam perseguidos. Debían abandonar sus hogares en los valles del Piamonte. Devia abandonar os seus lares nos vales de Piamonte, Y si rehusaban irse, se ejecutaba contra ellos el decreto de muerte. e se recusassem a ir, haveria um decreto de morte contra eles. Así fue que el 17 de abril de 1655, Foi assim que em 17 de abril de 1655, 15.000 soldados del poder civil, pero con el apoyo del Papa, 15.000 soldados do poder civil, mas com o apoio do Papa, invadieron el Piamonte. invadiram esse vale. Miles de valdenses fueron asesinados, Milhares de valdenses foram assassinados, torturados y esclavizados. torturados e escravizados. Esto es un asunto de historia. Isso está na história. No se puede borrar. Não há como apagar. El papado apoyó al poder civil en la persecución de los O valdenses papado apoiou o poder civil na perseguição contra os valdenses por siglos. por séculos. ¿Qué diríamos de la masacre de San Bartolomé? E que diríamos do massacre de São Bartolomeu? En Francia había lo que se llamaban los hugonotes. Na França havia algo que se chamava os hugonotes. Eran seguidores de Juan Calvino. Eram seguidores de João Calvino. Ellos eran los profesionales Eram de os, Francia, eram os profissionais na França, la creme de la creme. a nata da nata. En el año 1572, No ano de 1572, específicamente el 24 de agosto, especificamente no dia 24 de agosto, se realizó la masacre de San Bartolomé. realizou-se o massacre de São Bartolomeu. El papado influyendo sobre el gobierno francés O papado, influenciando sobre o governo francês, mató en el curso de unas pocas semanas 70.000 hugonotes. matou no decorrer de poucas semanas 70.000 hugonotes. Lo interesante es cómo reaccionó el Vaticano cuando sucedió esto. O interessante é a reação do Vaticano a esse acontecimento. Los historiadores dicen que el evento fue celebrado por el sonar de campanas. Os historiadores dizem que o evento foi celebrado com o soar de sinos. Se hicieron misas de celebración. Missas de celebração foram feitas. Además de eso, el Papa Gregorio XIII, E além disso, o Papa Gregório XIII, con una procesión, fue a la iglesia de San Luis, com uma procissão, chegou até a igreja de São Luís, donde el cardenal de Lorraine onde o cardeal de Lorraine elevó un himno de alabanza a Dios, cantou um hino de louvor a Deus, contento por la masacre. contente pelo massacre. El Papa contrató a un artista, Vasari, O Papa contratou um artista italiano, Vasari, para conmemorar la ocasión. para comemorar essa ocasião. Todavía en el Vaticano ustedes pueden ver esa obra de arte hecha por Vasari conmemorando la masacre de San E Bartolomé. ainda no Vaticano hoje vocês conseguem ver essa obra de Vasari comemorando o massacre. Gregorio XIII también mandó a hacer una moneda especial conmemorativa. Gregório XIII também mandou fazer uma moeda especial comemorativa. En un lado de la moneda se encuentra el perfil de Gregorio XIII. Em um lado da moeda se encontra o perfil de Gregório XIII. En el otro lado de la moneda se encuentra el ángel de la muerte No outro lado da moeda se encontra o anjo da morte, destruyendo a todos los hugonotes. destruindo todos os hugonotes. Esa es la historia de la iglesia romana Essa é a história da Igreja Romana durante el periodo de su dominio. durante o período de seu domínio. ¿Qué diríamos de la Inquisición? Que falaríamos então da Ni Inquisição? siquiera hemos hablado de la Inquisición. Ainda nem falamos disso. La Inquisición se estableció en el siglo XII Foi estabelecida no século XII, durante el pontificado del Papa Inocencio IV. durante o pontificado do Inocêncio IV, Papa En Inocêncio una IV. bula que él escribió que se llama Ad Extirpanda, Uma bula escrita por ele, conhecida como Ad Extirpanda, el Papa escribió lo siguiente: o Papa escreveu o seguinte: la tortura se debe usar para obligar a los herejes que confiesen. deve ser usada a tortura para obrigar os hereges a que confessem. Los herejes que son hallados culpables deben ser quemados en la hoguera. Os hereges que se encontram culpados devem ser queimados na fogueira. Debe haber una fuerza de policías para ayudar en el proceso de la Inquisición. Deve ser estabelecida uma força policial para auxiliar no serviço da Inquisição. Y los que vayan en una cruzada contra los herejes reciben una indulgencia igual que los que iban a Tierra Santa para luchar contra los E musulmanes. aqueles que vão numa cruzada contra os hereges vão receber uma indulgência também.
Esto llevó a Pedro de Rosa, que es un autor católico, Isso levou a Pedro de Rosa, um autor católico, en su libro Vicarios de Cristo, páginas 175 y 176. em seu livro Vigários de Cristo, páginas 175 e 176, ele é católico, Escribió lo siguiente: ele escreveu o seguinte: de los 80 papas que reinaron desde el siglo XIII en adelante, dos 80 papas que reinaram desde o século XIII, a partir do século XIII, ni uno solo desaprobó de la teología y el mecanismo de la Inquisición. nenhum só desaprovou a teologia e o mecanismo da Inquisição. Al contrario, Pelo contrário, uno tras otro le añadió sus crueles retoques a esta maquinaria mortal. um depois do outro acrescentou seus cruéis retoques a esta maquinária mortal. Ni uno solo de 80 papas Nenhum somente entre Leva- 80 papas levantó su voz en contra del mecanismo de la Inquisición. levantou sua voz contra o mecanismo da Inquisição. Un inquisidor francés Um inquisidor francês, con el nombre de Bernard Guy, com o nome de Bernard Guy, del orden de los dominicanos, da Ordem dos Dominicanos, perseguidor de los albigenses perseguidor dos albigenses, en Francia, na França, durante el pontificado de Clemente V y de Juan XXII, durante o pontificado de Clemente V e João 22, escribió lo siguiente: escreveu o seguinte: el objetivo de la Inquisición es destruir la herejía. o objetivo da Inquisição é destruir a heresia, No es posible destruir la herejía al menos que se eliminen los herejes. e não é possível destruir a heresia a menos que sejam eliminados os hereges. Y no es posible eliminar a los herejes al menos que se eliminen los que los E esconden, não é possível eliminar os hereges a menos que sejam eliminados os que os escondem, los que simpatizan con ellos os que simpatizam com eles y los que los protegen. e os protegem. Así que no solamente se enjuiciaba al hereje, Ou seja, não era somente o herege que era condenado, sino que se indagaba para ver quién simpatizaba para hacer lo mismo mas con eles ellos. buscavam ver quem simpatizavam para fazer o mesmo com eles. Uno de los lugares donde más difícil fue la Inquisición Um dos lugares onde a Inquisição foi mais difícil fue en el país de España. foi na Espanha. Un individuo con el nombre de Juan Antonio Llorente, Um indivíduo com o nome de João Antônio Lorente, inquisidor español, inquisidor espanhol, documentó minuciosamente lo que hizo la Inquisición en España. documentou minuciosamente o que fez a Inquisição na Espanha. Escribió lo siguiente: Escreveu o seguinte: yo fui secretario de la Inquisición de la Corte de Madrid eu fui secretário da Inquisição da Corte de Madrid en los años 1789, 1790 y 1791 nos anos de 1789, 90 e 91 y conocí el establecimiento bastante a fondo para refutarlo. e conheci o estabelecimento bastante a fundo para refutá-lo. Fue vicioso en su origen, Foi vicioso em sua origem, constitución y leyes, Constituição e leis, a pesar de las apologías que se han escrito en su favor. apesar das apologias que foram escritas a seu favor. Siguió escribiendo: Continua. la conducta espeluznante del Santo Oficio A conduta do Santo Ofício debilitó el poder y redujo la población de España, enfraqueceu o poder e reduziu a população da Espanha, pues obstaculizaba el progreso de las artes, pois impedia o progresso das artes, las ciencias, ciências, la da industria indústria y el e do comercio. comércio. También porque obligó a multitudes de familias a salir del imperio, Também porque obrigou a multidões de famílias a sair do império, ya que instigaba la expulsión de los judíos y de los moros. já que uma vez que instigava a expulsão dos judeus e dos moros. También por inmolar en sus hogueras candentes a más de 300.000 víctimas. Também por imolar em suas fogueiras encandecidas a mais de 300.000 vítimas. Lo escribe un individuo que sabe lo que está diciendo, Escreve uma pessoa que sabe o que está falando, porque él era inquisidor. porque ele era inquisidor. Ahora, estamos todavía en la característica número 5. Ainda estamos na característica número 5. Les he dado mucha evidencia porque quiero que sepan que la evidencia es abundante. Eu tenho lhes dado muita comprovação porque as comprovações são abundantes. Permítame mencionar algo sobre la Inquisición en América Latina. Permita-me mencionar alguma coisa da Inquisição na América Latina. La Inquisición funcionó en 3 países de América Latina. Ela funcionou em 3 países da América Latina: Funcionó en Colombia, Colômbia, en México México y en Perú. e no Peru.
Hace unos años visité la ciudad de Lima, Perú, Alguns anos visitei a cidade de Lima, no Peru. y había un lugar donde yo siempre quería visitar, E havia um lugar que sempre quis estar, visitar. que era el Palacio de la Inquisición allí en la ciudad de Lima. O Palácio da Inquisição, lá em Lima. Así que un día Dia, então, me llevaron para visitar el Palacio de la Inquisición. me levaram para visitar esse palácio. Fue algo impresionante. Foi alguma coisa impressionante. Uno entra al palacio y se encuentra con un mural bien grande, una pintura A gente entra no palácio e vê logo de cara um mural bem grande, uma pintura de la Plaza de Armas, da Praça de Armas, que todavía existe hoy. que ainda existe hoje. Pero es un retrato de cómo era en los tiempos de la Inquisición. Mas trata-se de um retrato de como era nos tempos da Inquisição. Y ahí están en un auto de fe. E aí está num alto de fé. Están quemando a un hereje en la hoguera, ahí en la Plaza de Estão Armas. queimando a um herege na fogueira aí na praça. El de guía Armas. turístico describió que cualquiera que no estaba de acuerdo con la iglesia era quemado en la hoguera. O guia turístico descreveu que qualquer um que não estivesse de acordo com a igreja era queimado na fogueira. Luego el guía turístico nos llevó a lo que yo llamo la cámara de la tortura, Logo, o guia turístico nos levou ao que eu chamo de a Câmara da Tortura, donde hay muestras de todos los implementos de tortura que usaba la Inquisición para que los herejes renunciaran a su fe. onde há a apresentação de todos os implementos de tortura que usavam contra os hereges. Es decir, él mismo estaba diciendo, la Iglesia Católica hizo esto contra los herejes. Ou seja, ele mesmo estava dizendo, a Igreja Católica fez isso contra os hereges. Los herejes eran azotados, Eles eram açotados, os hereges, flagelados, flagelados, ahogados, afogados, incinerados, sufocados, desmembrados, deslocados, estirados, descoyuntados, estirados, desconjuntados, sencillamente porque no creían como creía la iglesia. simplesmente porque não acreditavam conforme a igreja. Permítame leerles otras citas de otros autores católicos sobre el mecanismo de la persecución. Vou ler um pouquinho mais algumas citações de outros autores católicos acerca do mecanismo da perseguição. Algunas de estas citas son impresionantes, Algumas delas são impressionantes, todos escritos por católicos. todas escritas por católicos. Quiero leer una cita del cardenal Bellarmino, Uma citação do cardeal Bellarmino, enemigo de la Reforma Protestante. inimigo da Reforma Protestante. Él vivió entre el año 1542 y 1621. Viveu entre 1542 e 1621. Escribió lo siguiente: Escreveu o seguinte: el único medio efectivo contra los herejes es conducirlos lo más pronto posible al lugar preparado para o ellos. único meio eficaz contra os hereges é conduzi-los o mais rapidamente ao lugar preparado para eles. Ahora, ¿cuál es el lugar preparado para Qual ellos? será o lugar preparado para eles? Fíjense lo que sigue diciendo. Veja o que diz. Al hacer esto les estamos haciendo un bien, Ao fazer isto, para eles, estamos lhe fazendo um bem, pues mientras más se les permita vivir, pois quanto mais permitirmos que eles vivam, más herejías inventarán mais heresias inventarão y más creyentes seducirán, agravando así su propia condenación. e seduzirão a mais crentes, agravando assim sua própria condenação. Mandarlos a su lugar significa matarlos Mandá-los ao seu lugar significa por matá-los la convicción de su conciencia. pelas convicções de suas consciências. Nota lo que dijo el Papa Pío IX Percebam o que disse o Papa Pio IX en una encíclica em uma en encíclica 1864. de 1864. Dice: malditos sean aquellos que defienden la libertad de conciencia y de culto, Malditos sejam aqueles que defendem a liberdade de consciência e de culto, que afirman que la iglesia no debe usar la fuerza. e aqueles que afirmam que a igreja não deve usar a força. Dice: maldito el que dice que la iglesia no puede usar la fuerza. Maldito que diz que a igreja não deve usar a força. Y es un papa el que está E é escribiendo. um papa quem está escrevendo. Sigue la cita. Continua a cita. El Estado Citación. no tiene el derecho de permitirle a cada persona que escoja la religión que considere verdadera. O Estado não tem o direito de lhe permitir a cada pessoa que escolha a religião que considere verdadeira. Está diciendo que el Estado no puede permitir que una persona siga su propia religión. Ou seja, está dizendo que o Estado não pode permitir que uma pessoa siga a sua própria religião. El Estado tiene que defender la fe católica. O que o Estado tem que defender é a fé católica. Fíjense lo que escribió el Papa León XIII Note o que escreveu o Papa Leão XIII en su encíclica Libertas Humanam. em sua encíclica Libertas Humanam. Conforme a lo que hemos dicho, Conforme ao que falamos, es ilegal exigir, é ilegal exigir, defender defender
o conceder libertad incondicional de pensamiento, de expresión, de prensa o de culto, ou conceder liberdade incondicional de pensamento, de expressão, de imprensa ou de culto, como si fueran estos derechos naturales que le han sido concedidos al hombre. como se essas coisas fossem direitos naturais concedidos ao homem. Podría leerles muchas citas más. Há muitas outras citas que eu poderia ler. Tengo 2 páginas más de Citações. citas de autores católicos, Há outras tantas páginas de citações de autores católicos, donde abiertamente ellos admiten que la Iglesia Católica persiguió a los que no estaban de acuerdo con ellos. onde abertamente eles dizem que a Igreja Católica perseguiu aqueles que não estavam de acordo com ele. Ahora, una de las mayores pruebas que la Iglesia Católica hizo eso Uma das maiores provas que a Igreja Católica fez isso es porque el Papa Juan Pablo II, é porque o Papa João Paulo II, el 12 de marzo del año 2000, no dia 12 de março do ano 2000, en una misa especial, em uma missa especial, recostado de un crucifijo, encostado num crucifixo, en voz agonizante, com voz agonizante, le pidió perdón pediu perdão a los judíos, aos judeus, los protestantes, aos protestantes, los inmigrantes, imigrantes, las minorías étnicas, as minorias las étnicas, mujeres, as mulheres, los niños crianças y las criaturas abortadas Y a- por lo que la iglesia les hizo a ellos. e até as criaturas abortadas pelo que a igreja fez para com eles. El Papa estaba admitiendo que la iglesia hizo eso. O Papa estava admitindo que a igreja fez isso. No solo eso, Não somente isso. el 22 de junio del año pasado, No dia 22 de junho do ano passado, 2015, el Papa Francisco I visitó la ciudad de Torre Pellice, o Papa Francisco I visitou a cidade de Torre Pellice, en el Piamonte de Italia, em Piemonte, da Itália, la sede de los valdenses, a sede dos valdenses, que fueron salvajemente perseguidos por la iglesia romana. que foram selvagemente perseguidos pela igreja romana. Y pidió perdón en nombre de la iglesia Y católica pidió por perdón. todas las persecuciones lanzadas contra los Em valdenses. nome da igreja católica por todas as coisas, as perseguições lançadas contra os valdenses. Les voy a leer lo que dijo el Papa Francisco I. Vou ler o que disse o Papa Francisco I. En nombre de la iglesia católica les pido perdón. Em nome da igreja católica eu lhes peço perdão. Y lo pido por la forma no cristiana y aún por las actitudes y la conducta inhumana que les hemos manifestado. E peço pela forma não cristã e ainda pelas atitudes e a conduta desumana que lhes temos manifestado. En el nombre del Señor Jesucristo les pedimos No perdón. nome do Senhor Jesus Cristo lhes pedimos perdão. Claramente estaba admitiendo que la iglesia romana persiguió a los valdenses. Claramente admitia que a igreja romana perseguiu os valdenses. Así que 2 de los papas más recientes admiten que la iglesia romana durante el periodo de su dominio persiguió. Portanto, 2 dos papas mais recentes admitem que a igreja romana durante seu período de domínio perseguiu, Que es la quinta característica, perseguirá a los santos del Altísimo. que é a quinta característica, perseguirá os santos do Altíssimo. Ahora vamos a la última característica que vamos a estudiar esta noche. Vamos à última característica que estudaremos hoje. La última característica es que el cuerno pequeño pensaría que podía cambiar la ley de Dios. É que o chifre pequeno cuidaria, pensaria que podia alterar, mudar a lei de Deus. Permítame leerles una cita que viene de esta enciclopedia Pronta Biblioteca. Vou ler uma citação da enciclopédia Pronta Biblioteca. Es una enciclopedia católica. É uma enciclopédia católica. Dice lo siguiente: Diz o seguinte: el Papa puede modificar la ley divina. o Papa pode modificar a lei divina. ¿Qué significa modificar? O que significa modificar? Cambiar. Mudar, alterar. El Papa puede modificar la ley divina porque su poder no es de los hombres sino de Dios. O Papa pode modificar a lei divina porque seu poder não é dos homens, mas de Deus. Y actúa en lugar de Dios E atua no lugar de Deus sobre la tierra con pleno poder de atar y desatar a sus ovejas. sobre a terra com pleno poder para atar e desatar as suas ovelhas. Ahora, la iglesia romana ha hecho 2 cosas con la ley de Dios. A igreja romana fez 2 coisas com a lei de Deus. Yo me imagino que muchos de ustedes fueron católicos o son católicos. Eu creio que muitos de vocês foram católicos ou são católicos. Recuerde que si usted es católico, yo no estoy hablando de usted. Lembrem que se você é católico, eu não estou falando de você. No, yo no estoy hablando de usted, Eu não estou falando de você. porque yo estoy seguro que usted ama a Jesús.
Porque eu tenho certeza que você ama Jesus y le sirve lo mejor que puede. e serve a Cristo da melhor maneira possível. Porque dentro de este sistema hay muchos verdaderos hijos de Dios. Porque dentro desse sistema há muitos filhos verdadeiros de Deus. La mayoría del verdadero pueblo de Dios está en la iglesia católica, A maioria do povo verdadeiro de Deus está na Igreja Católica, pero no conocen lo que hemos estudiado esta mas noche. não conhecem o que estamos estudando hoje à noite. Ahora escuchen lo que voy a decir. Escutem só o que eu vou dizer. Si ustedes van a una Biblia católica, Se vocês pegam uma Bíblia católica, ustedes van a encontrar que el segundo mandamiento está en la Biblia católica como en las Biblias protestantes. vão ver que o segundo mandamento está na Bíblia católica como na Bíblia protestante. El segundo mandamiento dice, no hagas imágenes, O segundo mandamento diz: não farás para ti ni te inclines ante la imagen, imagens e nem te inclines diante ni delas, le rindas homenaje a la imagen. e nem prestes homenagem para a imagem. Claramente. Claramente. Ahora, la Biblia católica tiene ese mandamiento, A Bíblia católica também tem esse mandamento. pero cuando van al catecismo, Mas quando vão ao catecismo, el mandamiento desaparece del quando nós catecismo. vamos ao catecismo, esse mandamento desaparece de lá. ¿Se han dado cuenta de eso? Já perceberam isso? El primer mandamiento dice, no tendrás dioses ajenos delante de mí. O primeiro mandamento diz: não terás outros deuses diante de mim. ¿Cuál es el segundo mandamiento? Qual é o segundo mandamento? Não Qual é, farás, a ver? não farás para ti imagens de escultura. Exacto. No, el segundo mandamiento en el catecismo. No catecismo, qual é? ¿Cuál es? Qual é? El nombre de Dios. Não tomar o nome de Deus em... El tercer mandamiento es el mandamiento del día de reposo, O terceiro mandamento é o mandamento do dia de repouso, que en el catecismo dice santificar las fiestas. que no catecismo diz guardar domingos e festas. En el catecismo no está el segundo mandamiento. No catecismo não existe o segundo mandamento bíblico. ¿Por qué creen ustedes que en el catecismo no está el mandamiento que dice, no hagas imágenes, no te inclines a ellas ni las honres? Por que vocês acreditam, por que vocês acham que no catecismo não tem esse segundo mandamento de não fazer imagens de escultura? Porque el que está estudiando el catecismo, Porque aquele que está estudando o catecismo, preparándose para la primera comunión, preparando-se para a primeira comunhão, inmediatamente va a decir, entonces, ¿por qué tenemos la iglesia llena de imágenes? imediatamente vai dizer: então por que a gente tem a igreja cheia de imagens? Entonces había que sacarlo. Era preciso retirar. Ahora, si usted saca el segundo mandamiento, Agora, se alguém retira o segundo mandamento, solamente tiene 9. só temos agora 9 mandamentos. Así que la iglesia romana dividió el 10º mandamiento en 2. Ou seja, a igreja romana dividiu o 10º mandamento em 2. El 9 es no codiciarás los bienes de tu prójimo. O 9 é não cobiçarás os bens de teu próximo. Y el 10º es no codiciarás la mujer de tu prójimo. E o 10º é não cobiçarás a mulher do teu próximo. Pero la codicia es un solo mandamiento. Mas a cobiça é Não somente são dois. um mandamento, não são Pero dois. como sacaron el segundo, Mas como tiraram o segundo, terminan con 9 tinham agora somente 9, y tienen que dividir el 10 en 2 para terminar con 10. precisaram dividir o 10º em 2 para terminar com 10 mandamentos. Ustedes saben, los que fueron católicos saben que yo les estoy diciendo la verdad. Vocês que foram católicos sabem que eu estou dizendo a verdade. Pero el cambio más grande que ha hecho la iglesia romana en la ley de Dios Mas a maior de todas as alterações que a igreja romana fez na lei de Deus tiene que ver con el cuarto mandamiento de la ley de Dios. tem a ver com o 4º mandamento da lei de Deus. ¿Qué dice el cuarto mandamiento? O que é que diz o 4º mandamento? 6 días trabajarás y harás toda tu obra, más el 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo séptimo día dia es sábado de Jehová tu Dios. é o sábado do Senhor teu Deus. ¿Qué día de la semana es el sábado? Qual dia da semana é o sábado? El séptimo O día. sétimo ¿Y dia. cuál es el séptimo día en nuestro E calendario? qual é o sétimo dia no nosso calendário? El sábado, O sábado, la séptima feira. a 7ª-feira. Yo sé que no lo llaman así, Eu sei que vocês não chamam assim, pero es el séptimo día en la secuencia. mas é o 7º dia na sequência. ¿Qué día dice la iglesia romana que debemos guardar? Qual é o dia que a igreja romana diz que devemos guardar? No el séptimo, Não ¿el é qué? o sétimo, qual é? El primer O día de la primeiro semana. dia da semana. El domingo. O como día de domingo. reposo. Y fíjense que el Papa Francisco I Notem que o Papa Francisco I ha aprovechado mucho este asunto del problema del cambio climático, aproveitou muito esse assunto dos problemas das mudanças climáticas, del problema de la pobreza dos problemas da pobreza y del problema de la desintegración de la familia e do problema da desintegração familiar para exaltar el domingo. para exaltar o domingo. Por ejemplo, él dice,
El planeta está cansado. Por exemplo, ele diz: o planeta está cansado. El medio ambiente necesita un día de descanso. O meio ambiente precisa de um dia de descanso. ¿Saben cuál día dice él que debe descansar el Sabe medio qual é o ambiente? dia que ele diz que devemos descansar? El domingo. O domingo. Dice, ay, los pobres tienen que trabajar tanto. Ai, os pobres têm que trabalhar tanto. Sus jefes de trabajo los hacen trabajar y trabajar. Necesitan un día para descansar. Seus patrões os fazem trabalhar e trabalhar, precisam de um dia para descansar. A que no adivinan cuál día es ese. Alguém adivinha que dia será esse? El domingo. O domingo. Dice, las familias no tienen tiempo para estar juntos. Diz: as famílias não têm tempo para estar unidas. No tienen tiempo para ir a la iglesia. Não tem tempo para ir à igreja. Necesitamos un día para la familia. Precisamos de um dia para a família. A que no adivinan cuál día es ese. Quem adivinha qual seria esse dia? El domingo. O domingo. Pero originalmente Dios creó el sábado Mas originalmente Deus criou o para que sábado descansara el medio ambiente. para que descansasse o meio El ambiente, sábado para que descansaran los pobres. para que descansassem os pobres Y para descansar hasta las bestias debían descansar el e sábado. até os animais deveriam descansar neste Y dia. Dios creó el sábado como el día de la familia. E Deus criou o sábado como o dia da família, Porque después de crear a Adán y Eva, les dio el sábado. porque depois de criar Adão e Eva, lhes deu o sábado. ¿Cómo se atreve una iglesia a decir que se puede cambiar la santa ley de Dios? Como uma igreja se atreve a dizer que pode mudar a santa lei de Deus? Es otra evidencia que el papado dice que es Dios en la tierra. É outra prova que o papado diz ser Deus na terra, Porque solo Dios podría ¿qué? porque somente Deus poderia o quê? Cambiar su ley. Alterar sua própria lei. Permítame leerles 2 o 3 citas de la Iglesia Católica sobre el cambio del día de reposo. Vou ler 2 ou 3 citações mais da Igreja Católica sobre a alteração do dia de repouso. La primera cita viene de Santo Tomás de Aquino A primeira citação vem de São Tomás de Aquino, en su Suma Teológica, em sua Suma Teológica, obra maestra teológica. a principal obra teológica dele. Dijo o escribió Santo Tomás de Aquino: Escreveu o seguinte: en la nueva ley, na nova lei, la observancia del domingo suplanta la observancia del sábado. a observância do domingo suplanta a observância do sábado. Y luego dice esto: E em seguida diz o seguinte: no en virtud de un precepto de ley. não por causa de um preceito de Es lei, decir, no es porque la Biblia lo dice, não é porque a Bíblia diz isso, sino por la determinación de la iglesia mas pela determinação da igreja y la costumbre del pueblo cristiano. e pelo costume do povo cristão. ¿Por qué dice él que es el domingo el día de reposo? Por que ele diz que o domingo é o dia de repouso? Porque así lo dijo la iglesia. Porque assim a igreja o determinou. Y porque es la costumbre del pueblo E porque é o cristiano. costume do povo cristão. Pero la Biblia dice que es el sábado. Mas a Bíblia diz que é o sábado. Aquí hay otra cita. Outra citação. Fue por la autoridad de Jesucristo Foi pela autoridade de Jesus Cristo que la iglesia católica cambió este reposo al domingo, que a Igreja Católica mudou este repouso para o domingo, en memoria de la resurrección de nuestro Señor. em lembrança à ressurreição de nosso Senhor. Y así es que al observar el domingo, E, portanto, ao observar o domingo, escuchen bien, escutem bem isto, al observar el ao domingo, observar o domingo, los protestantes le rinden homenaje sin querer admitirlo a la autoridad de la iglesia católica. os protestantes prestam homenagem sem querer admitir a autoridade da Igreja Católica. Los protestantes hoy creen que ellos guardan el domingo porque está en la Biblia. Os protestantes hoje creem que guardam o domingo porque está na Bíblia. Pero el cambio en la ley fue hecho mucho antes que existiera un protestante. Mas a mudança na lei aconteceu muito antes que houvesse um protestante. Y los protestantes han adoptado la costumbre E eles adotaram o costume de una tradición de la iglesia católica, de uma tradição da Igreja Católica, pero no están dispuestos de admitirlo. mas não estão dispostos a admiti-lo. ¿Les quedó claro lo que estudiamos esta noche? Está ficando claro o que estudamos hoje à noite? Vamos a repasar la cadena. Vamos a repassar a cadeia. ¿Cuál es el primer reino? Qual é o primeiro reino? Babilonia. Siguiente reino, Segue. Medo-Persia. Siguiente reino, Continua. Grécia. el siguiente reino, O próximo, el Imperio o Romano. Império Romano. Luego, ¿qué pasó con el Imperio O que Romano? aconteceu com o Império Romano? Se dividió y es lo que es Europa hoy. E é o que é a Europa hoje. Y luego, en las divisiones de Europa, se levantó ¿qué cosa? Em seguida, as divisões da Europa se levantou o quê? Otro poder romano. Outro poder romano. Una iglesia romana, un poder religioso, Um poder religioso, uma igreja romana. pero unido con el poder civil. Mas hierro y unida barro. com o poder civil, ferro com barro.
Y vamos a encontrar que este poder dominó por 1260 años. E vamos ver que esse poder dominou por 1260 anos. Comenzando en el año 538 Começando no ano y 538 terminando en e 1798. terminando em 1798. Eso lo vamos a estudiar mañana, Isso vamos estudar amanhã, cuando analicemos Apocalipsis 13. ao analisarmos Apocalipse 13. Es extraordinario el estudio de Apocalipsis O 13, estudo de Apocalipse 13 é extraordinário, porque va a añadir muchos detalles a lo que estudiamos nosotros porque esta vai noche. acrescentar muitos detalhes ao que estudamos hoje à noite. Así que repasando las características, Ou seja, vamos repassar as características. el papado se levantó al poder después del año 476, O papado se levantou no poder depois do ano 476 depois de Cristo, cuando el trono romano fue dejado vacante por el emperador. quando o trono romano foi deixado vazio pelo imperador. El papado es un poder romano. O papado é um poder romano. El papado, usando el poder civil, arrancó a 3 de los 10 reinos. Usando o poder civil, o papado arrancou 3 dos 10 reinos. El papado habló blasfemias contra el Altísimo, O papado falou blasfêmias contra o Altíssimo, diciendo que puede perdonar pecados dizendo que pode perdoar pecados y diciendo que tiene el representante de Dios en la tierra. e dizendo ter um representante de Deus na terra. El papado sí persiguió a los santos del O Altísimo. papado sim perseguiu aos santos do Altíssimo. El papado profesa haber cambiado la santa ley de O Dios. papado professa ter mudado a sagrada lei de Deus. Todas las características cuadran perfectamente con Roma papal. Todas as características se encaixam perfeitamente com Roma papal. Ahora, en nuestro próximo estudio vamos a estudiar el periodo de tiempo. No nosso próximo estudo, vamos estudar o período de tempo. ¿Qué significa tiempo, tiempos y la mitad de un tiempo? O que significa tempo, tempos e metade de um tempo. ¿Qué forma rara de expresar un periodo? Que expressão diferente de expressar um período de tempo. En otras partes se llama 42 meses Em outras partes é conhecido como 42 meses. y en otras partes 1260 días. Em outros lugares, 1260 dias. ¿Cómo podemos entender este tiempo? Como vamos entender esse tempo? Vamos a encontrar en nuestro próximo estudio No nosso próximo estudo, veremos isto. que este periodo de tiempo consta de 1260 años. Que esse período de tempo consta de 1260 anos. Comienzan en el año 538, Começa no ano 538, cuando el último cuerno rebelde es arrancado. quando o último chifre rebelde é arrancado. Y el emperador dice, ahora tú eres Señor Y el de emperador- todas las iglesias en Oriente y Occidente. E o imperador diz: agora tu és o Senhor de todas as igrejas no Oriente e Ocidente. Y termina exactamente 1260 años después, E termina exatamente 1260 anos depois, cuando el Papa Pío VI es llevado cautivo a Francia, quando o Papa Pio VI é levado cativo à França, a donde murió en exilio. onde morreu no exílio. ¿Sabe lo que es interesante? Sabe o que é mais interessante? Los ostrogodos, el último cuerno rebelde, Os ostrogodos, o último chifre rebelde, fue destruido en febrero del año 538. foi destruído no mês de fevereiro de 538. Y el papado fue llevado cautivo en febrero de E o 1798. Papa foi levado cativo em fevereiro de 1798. No solo preciso con respecto a año, Não é somente preciso com relação ao ano, sino preciso con respecto a mes mas también. preciso também com relação ao mês. Así que hermanos y hermanas, apreciadas visitas, no se pierdan el tema de mañana. Portanto, irmãos e irmãs, apreciadas visitas, não percam o tema de amanhã à noite. Necesitamos tener el panorama completo, Precisamos ter o panorama completo, porque solamente hemos hablado de los 1260 años que dominó el papado. porque somente falamos dos 1260 anos que o papado dominou. Todavía tenemos que hablar de la herida mortal que el papado recibió en 1798. Ainda precisamos falar da ferida mortal que o papado recebeu em 1798. Todavía tenemos que hablar de la bestia que se levanta de la tierra cuando cae el papado. Ainda precisamos falar da besta que se levanta da terra quando cai o papado. Todavía tenemos que hablar de la herida mortal del papado que se va a sanar. Ainda temos que falar da ferida mortal do papado que vai ser curada. Todavía faltan muchas partes de la cadena. Ainda faltam muitas partes dessa cadeia profética. Termina con la gloriosa segunda venida del Señor Jesucristo. Termina com a gloriosa segunda vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Por eso yo creo que al concluir el tema de esta Por noche, isso eu creio que, para concluir o tema de hoje à noite, vamos a cantar ese himno favorito. vamos cantar esse hino favorito. Vencendo ven Jesús. ¿Pronuncié bien? Pronunciou bem? Más o menos.
Vamos a ponernos de pie y vamos a cantar este himno. Coloquemos-nos em pé. Vencendo va en Jesús. En Jesús. Oremos. Padre Celestial, hemos hablado cosas solemnes esta noche. Pai Celestial, falamos muitas coisas esta noite. Ojalá que yo no tuviera que predicar este mensaje, Não queria ter que pregar esta mensagem, Senhor. porque hay tantas personas en este sistema que aman a Jesús, Porque há tantas pessoas nesse sistema que amam a Jesus, les sirven lo mejor que pueden al Señor, que servem a Cristo da melhor maneira de possível, acuerdo al conocimiento que tienen. conforme o conhecimento que têm. Pero Señor, este es un tema muy importante, Mas, Senhor, este é um tema muito importante, especialmente en estos últimos días. principalmente nesses últimos dias. Te ruego, Señor, que tú abras los corazones de los que escucharon. Rogo-te, Senhor, que abra o coração daquelas pessoas que escutaram. No solo aquellas personas que ya conocían este tema, Não somente as pessoas que já conheciam sobre esse tema, pero especialmente los corazones de aquellas personas que escuchan por primera vez esto. mas principalmente o coração daquelas pessoas que escutam esse tema pela primeira vez. No solo los que están aquí, Não somente os que aqui estão, los que están viendo en su computadora. os que vêm pela internet. Te ruego, Señor, que tú les des la valentía Rogo-te, Senhor, que dê a elas a valentia de dejar este sistema de deixar esse sistema y de abrazar la verdad completa y total. e de abraçar a verdade de maneira completa e total. No importa cuán difícil sea, Não importa, Senhor, quão difícil seja. no importa que diga la familia, que dicen los amigos, Não importa o que digam a família, os amigos. dale, Señor, la determinación de que van a serte fieles, Dá, Senhor, a essas pessoas a determinação de que elas sejam fiéis, cueste lo que cueste. custe o que custar. Gracias, Padre, por habernos acompañado Graças, Senhor, por nos ter acompanhado y por responder nuestra oración. e por responder a nossa oração. Pues te lo pedimos en el precioso nombre de Jesús. É no precioso nome de Jesus que te pedimos. Amén. Amém. Dios les bendiga. Que Deus os abençoe.